ta. Lalo pini ke nelitum hem hedi, nengso kebi abang a-birthday tangho. Sitame pathe ke mo ave hedi, a-ik sitame keso no hesi melang. Amatsi sitame aning parong nangpu ajirpi atum aphan sitame inut banghini chehang tangho. Lasi cake a-ik abang enpidamlo, lasi sapso vet sitame, inut banghini pen sitame hedi, cake pangthan nangpu jal hedi, aning parong nangpulo. Amatsi non endamlo, lapen ke nengso sitame ajirpi atum aphan chehang damlo tangho. Neli abang ke aning parong nangpu, puri si bonai piponpo pulo, neli abang ke ajirpi atum aphan pachoji aphan klem pidampo non. Anpar ke puri pen ok si pachopo pu jal hedi, amatsi non neli selam pidampo ante. Lalo nanglitum sitame pu nanglangdun ikbom moi. Pathe ke mo ave hedi, nelitum keso sitame no hesi chelang, Bokajan pen sitame chevanglang. Neli hemsor keso, amat ke non abang ke sapso melo, amatsi nengso sitame aning parong nangpu jal hedi. Amatsi non abang ke cake enpidamlo, anpar ke mo nanglitum tame nanglangdun ikbom moi ante, neli sitame kam chiklem damlangpo. Mo ale chetong thulo nang ante. Atta sitame tumpon thupo pulo, non abang ke. Aphrangsi ke refine dunglang, pangduk sop aphan hedi. Neli la atta bonai ponlang ante, mo ale chetong thulo nang. Ajir ajirpi atum nangle-etlo jodi. Hello guys, puno. Anpar ke ne sitame puri hai bonai tang-etlo, anpar hedi lang chinglu-et pen. Anpar latum aphan sa pajunlo hedi, anpar non abang ke cake nanglelelang jo, a-ik non sitame nanglelelang. Mane arve sitame pini jang-um mat hedi. Chonghong dinglo jo, birthday girl ke. Choilo. Katherak ma pilong tum. Therak ong-onglo tum te yo. Ajirpi atum nangle vangvelang tho, anpar nonsi ako ajahak atum kevang bomlang tho di. Anpar ke non ke latum pen sa junlo, anpar ke mo an ke kangthan sitame nanglangdun iknon. Di, Debika. Nangle-etlo di. Anpar cake nangle-etlo, kangthanpo di je. Ajirpi atum ta vanglaplo je. Bin bin na kangthanpo di bin. Bin jaku paklang ha. Ta jaku paklang o. Tangke, kangthanlo de. Chodor ma chodor de. Obi. Chodor ma chodor de. Cake chodor ma chodor de ma. Dor bilang besar. Bin jir ke cake chodor de ta ho. Ano cake no kap cholaplo. Di. Tolong cake bini ano cake. Lapu abangke puri choponbomlo jo, pamo pen neli kebonai puri hedi. Amatsi lapu abang sa-er pensi junponlo. Anparke ahan abangke neli motor ahansi ghuguni si tunponlo hedi. Mane dak rong sitame inut banghini lapen ke ajirpimar atum dolo. Anparke pathe-o kemu-ve hedi sitame aning parong nang pusi neli la masap sove sitame bonaipilo. Di merka. Merka. Oke. Han sitame men-etlo, labangke phak-ok pen han-up si neli tun, lapen alu paju dunlo, labangke phak-ok aphek lo jo, anparke hedi la sitame men-etlo. Anpar lapu abangke lang-ok, kos-ok hedi, phak-ok sitame jo chomepikpo jo di, nanglitum chor-i ma chor-i-e ma, neliphan comment box along than-ik tha. Anparke jo chomepikpo di. Lapu abangke nelitum cho-et jun-et pen hedi hong kebar. Hello everyone, pini ke nelitum ke bati nangcho jo. Hello everyone, bana. Winjir ke bati chopo di. Nonke nelitum ke bati chopon langpo, gorom ong ma hedi. Akangsam chopon langpo, si langdunbom tha. Jo. Lalo non abangke nelitum hedi cho-et jun-et pen mane kangsam apor hong nangkebar hedi, amatsi bati nangkecholo, anpar pamo pen neli hem kedo kam keklem mane ekdom lahai puri kebonai kelak onglo, amatsi malomso apor hong nangkejui. Lalo ante pini vlogs ke la-ansi neli ington-ik kokpo.